Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws na, no yog kuv txiv os. Kuv txiv mob mob ces hlob ntsuab thiab kuv tus txiv tsev nkawd kho ris tsho rau kuv txiv hnav, nkawd muab nws hloov khaub ncaws na. Mob mob ntev ntev no los tsis zoo li no, mob ntev ntev no ces txom nyem siab ntsws kawg li na. Nkawd kho ris kho tsho rau kuv txiv hnav, muab hloov khaub ncaws. Mob mob tej tes tej taw tsis muaj zog ces nkawd kho rau hnav xwb. Txom nyem kawg nkaus li os lam. Ua lawv ib zaug tub ib zaug nyab tsis muaj dab tsi pab tau li na. Txiv yeej nkees yeej tsis tau ces hnav tsis tau ris tsis tau tsho li, yeej tsis noj mov li thiab. Ces yeej yog pub mov rau noj thiab muab hnav ris hnav tsho xwb. Tsis hais nyob deb nyob ze na, leej twg pom los ho pab peb hlub thiab os. Txiv ces yeej tsis muaj ib qho zog li na, hnav tsis tau ris tsho noj tsis tau mov li. Leej txiv yog nkaus kho kho nyuaj na. Tus hnav tsho xiav no ces yog kuv tus txiv laus na, wb tus hlob. Tus kauv txoj phuam ntsuab no ces yog kuv tus txiv tsev os. Nkawd kho ris tsho rau kuv txiv hnav na. Tsis muaj lub hauv ncoo siab zog los? Tsis no kho lawv ris tsho rau kuv txiv hnav na. Es thaij no rau nej saib xwb os, ib chim tej mas rov qab thaij rau nej saib dua na. Nyob zoo nej sawv daws.